Peki, hadi varır mısın? Senin canım mektebine varır mısın? Kişi anama uğurum yok diyorum. Senin anan adam medrus söyle suçmet. Benim özüm var söylesmesem olmaydı. Кеше жеңгеңді жіберіп едім, түк бітірмей келді. Сосын өзім келдім. Ағайымыз, оның үсті бір елдеміз. Елді мұнан менің кішкентай ұлымды мектебіне қабылдасаң, өзіңе сеніп кеп отыр, бір жағына шығарсаң келді. Жолдасыңызға кеше түсіндіргем. Өкінішке орай бізде орын жоқ. Балалар көп дегенде. Түсінем. Түсінің бүреке бәрді. Сонда да әлді бұлай ыңғайын келтіруге болмай ма? Өзің білесің ғой, ренжітпей. Баламнан аярым жоқ. Олай болса, қарастырып көреміз. Бүреке айттың ғой, шешілмейтін шаруа жоқ дейді. Бағанадан бері өстімейсіз бәрді. Міне, мыңда бар рахмет, мың жасаңыз. Сау болыңыз. Жақсы. Тракторыны бере тұр. Жоқ, өзім ойнай. Қалсы сүрінен ағам дейді. Мә, аздай осы көп дейді. Жақсы.